Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa amma hubbul jahlan anapun utawi demen kedudukan wal malan bondo wa kasratul hirsilan akeh berangasan alaihi ngatase kedudukan bondo pamadmumun mongko ikutin cacat jidan kelawan temen. Maka sesungguhnya ambisi kedudukan dan harta dan sangat rakus terhadap kedudukan dan harta adalah sesuatu yang sangat tercela. Qala Allah Ta'ala, qala ngendika sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, tilka utawi mengkono-mengkono ad-darul akhiratu tiso akhirat. Naj'alu iku naj'alun dadiake sapa ingsun ha ing tiso akhirat. Lilladzina kedue wong akeh la yuriduna kang ora ngarepake sapa wong akeh. Uluwan ing kemeluhur ing keluhuran fil ardi ing dalem bumi wala fasadan lan ora ngarepake kerusakan. Wal aqibatu tawi pungkasane bagus iku lil muttaqin kedue wong kang padha takwa. Maka mencintai harta, ambisi kepada kedudukan merupakan dua hal yang tercela. Karena Allah menerangkan di dalam Al-Quran, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin.
Dan negeri akhirat itu kami jadikan bagi orang-orang yang tidak menyombongkan diri dan tidak berbuat kerusakan di bumi. Yakni bahwa negeri akhirat itu disiapkan untuk orang-orang yang tidak menginginkan kedudukan, menginginkan pangkat yang tinggi. Pangkat yang tinggi tidak masalah. Yang menjadi masalah adalah ambisinya. Sampeyan dadi wali kota ora masalah. Sing penting ojo ambisi dadi wali kota. Karena nek wis ambisi niku mazmumun jiddan. Sampeyan dadi kiai ra apa-apa. Tapi ojo sampai ambisi dadi apa? Kiai. Paham nggih? Jadi negeri akhirat itu disiapkan untuk orang-orang yang tidak menyombongkan diri dan tidak berbuat kerusakan, yang menciptakan maslahat ketentraman. Sebab gawe kerusakan niku gampang nggih. Membuat keributan, ora susah kiai, ora susah habib, ora usah preman. Mbok cah cilik Pak gawe keributan be bisa tinggal ngobong omah be sak kampung ribut napa mboten. Wah sing angel niku menciptakan apa? Ketentraman nggih. Makanya negeri akhirat itu tidak disediakan untuk orang-orang yang suka menyombongkan diri. Baik dengan pangkatnya, baik dengan pakaiannya, baik dengan rumahnya. Niki uluwan la yuriduna uluwa, yang tidak menginginkan ketinggian, strata ekonomi tinggi, baju berkelas tinggi. Lalu sahabat ada yang bertanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika seseorang merasa tali sandalnya itu lebih baik daripada tali sandal orang lain, niki kelbu sing uluwa. Wah tali sandalmu karo wekku nggih larang wekku dengan apa? Bangga nggih karena Gusti Allah niku uhiya ilayya, kata Nabi, antawadhu, Allah memberi wahyu kepadaku agar berendah diri, hatta la yafkhara, sehingga tidak berbangga diri, ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahad, satu dengan yang lain tidak apa? Saling merasa unggul. Sekolah monggo pingin ranking 1, tapi nek ambisi ranking 1 mangle cok ngapusi, cok nyontek, cok ngapusi gurune, paham nggih? Nek pingin ranking 1 tok ora masalah. Pokoknya pingin selalu lebih dari orang lain. Maka satu ketika sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah jika aku suka memakai rida yang baik, rida itu selendang ya, memakai sandal yang baik, jika niat saya adalah berhias diri bukan untuk menunjukkan sikap sombong, cari Kanjeng Nabi, la innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah dan menyukai keindahan. Ora masalah ketika sampean nganggo kelambi putih, sarunge milih sing ana salure putih, lalu sorbane milih sing ana motive putih. Nek nyambung ketika jubah coklat ya nganggone sorban sing kelire apa? Coklat, nek nyambung ora masalah asal tidak pernah merasa sing ditekke bahaya niku nek melibatkan orang lain. Tapi nek untuk bertazayun, qul man harrama zinata Allah, tidak ada yang mengharamkan engkau berhias. Nyumek jokatok letekah, nyumek jokatok lusuh, yang disawang me apik. Innallaha jamilun yuhibbul
jamal. Tapi itu menjadi sebuah kutukan ketika engkau merasa, wah bajuku lebih indah dari bajunya. Asal ingin tampil baik saja, nggak masalah. Nganggo sorban sing apik, nganggo sarung sing apik. Yo niate Pak ngurmati awake dhewe, sebab jare ajining raga saka busana, ajining jiwa saka apa jare? Wong Jawa artine wae. Hah? Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Bapak ngajeni ragamu. Ragamu niku perlu di apa? Ajeni sowan rengon kiai kok serwalan. Ya si kiai ini corake tapi sampean ora ngajeni awake dhewe. Dalile asale nyong panganggone klambi apik nang akhirat bae. Nganggo klambi apik ora masalah. Sing penting tidak berkeinginan lebih dari orang lain. Mukane tilkad darul akhirah, itulah negeri akhirat. Naj'aluha lil ladzina, dijadikan untuk orang-orang la yuriduna yang tidak menginginkan uluwan lebih tinggi dari orang lain fil ardi di muka bumi. Jadi ketika engkau uluan, ketika engkau merasa lebih baik dari orang lain lah itu makanya jare Imam Hanafi nek kepengin selamat dunya akhirat wala tu'di makhlukon wala tatakabbar. Jangan engkau menyakiti orang lain dan jangan engkau merasa lebih mulia, lebih baik dari orang lain. Baik dari bajumu. Jika engkau merasa tali sandalmu saja, aja meneh sandale nggih, tali sepatumu lebih mahal, lebih mulia, lebih baik, lalu engkau meremehkan orang yang memiliki tali sepatu yang memang benar lebih murah dari milikmu, ya engkau tidak memperoleh bagian apapun di akhirat. Paham nggih? Tapi nek niate nggo style, niate nggo ngajeni awake dhewe, nang wong iki diajeni dik kelambi. Bukane kadang pengusaha-pengusaha di Jakarta iki bejane nyewa Alphard. Nek tuku kelambi nang Jakarta ono pasar bekas, ibaratnya si apik, tas yo bekas, kelambi sing merek bekas, tapi regane paling 200.000 nek nang toko regane 2 juta. Jaket kulit sing kelas niku ono dinggo setil reng Pekalongan, dadi nek Pak kula bibathik mek dipercaya wong nggih misal. Niku memang wong niku diregani sebab kelambine. Dene kowe kelambenan Pak ngregani awakmu dhewe bertazayun, berhias asal halal ya ora haram. Tapi kemudian lah niki sing dadi masalah. Kemudian engkau yuriduna Allah, engkau menginginkan nyomel luwih apik dik sainganku. Mosok sorbane Kiai Taufik sorban wol weku kok sorbane katun yang kudu sorbane sutra umpama. Ini tidak mendapat bagian apapun di akhirat. Tegese amale sia-sia apa belaka. Hatta sampean Jumatan ring masjid. Sajadahku kudu made in Turki, sama masjid me apik dhewe, liyane paling made in Cina. Ya akhirnya wong sing yuriduna Allah menginginkan ketinggian baik strata tinggi secara sosial, ekonomi maupun kedudukan masyarakat nggih. Dan negeri akhirat itu disiapkan untuk orang-orang yang tidak berambisi lebih tinggi dari orang lain fil ardi di muka bumi nggih. Kemudian seneng berlomba-lomba. Numpak mobil kemudian ngrentek mobilku luwih apik di mobilmu, lan iki sing bahaya. Duwe mobil apik ra apa-apa, tapi aja sampai ngremehke apa liyane. Inilah yang diharapkan, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih?
nek niate berhias diri ora iki wong Gusti Allah niku nek weruh wong kewes niku seneng jare wong ngono kelam apa sarunge ijo nang klambine biru kopiahe ireng sorbane abrangan mangke kaya kumbahan mlaku. Ya kuwi delok ulama-ulama niku ana sing nyetil kok. Ya ana sing kadang bumbu kaya aku, tapi nek ngematke mesti sing nyambung. Oleh ijo nyambung karo putih umpama ketika yang jubah abang ya sorbane lurus sing kelir apa putih ana abange utawa abang. Memang Allah itu mencintai hal seperti itu. Ketika jubah krem yo nganggone sorban sing ana kelir apa kreme pokok ana apa nyambunge nggih makane kadang sorban sing paling laris niku sorban sing motif salur krem putih ana abang ana ijo titik ketikan diwe nganggo jubah apa bae kan salah sijine ana sing nyambungane ndelok wis ulama Yaman senenge sing salur ya saling nyambung karena Allah itu indah dan mencintai apa keindahan ketika sarungan ireng nang klambine ungu takok nyambung ora ge ora nyambung itu tujuane nggo seni keindahan jadikan Nabi olah tidak masalah. Tapi nek engkau yuriduna alwa berambisi engkau lebih baik dari apa orang lain engkau tidak mendapat bagian di akhirat dan orang-orang yang merasa seperti itu orang-orang yang memiliki jiwa yuriduna alwa dalam satu riwayat kelak di akhirat di mahsyar tubuhnya akan mengecil seperti semut sehingga dincop-ncop wong liya ketendang-tendang ora ono sing ngregani. Niku nek orang yang suka merasa bersaing baik dalam pakaian, perhiasan, silahkan engkau berhias. Memakai zamrud Kolumbia, memakai perak itu sunnah Nabi. Memakai imamah yang bagus, Sayyidina Husain nganggone jubah warnane abang. Memakai baju yang baik, tapi jangan sampai kemudian di hati muncul wah jawanku ya pakaianku luwih apik dik pakaiane warmat paling polyester nggih dik katun ya adem niku akhirnya tidak mendapat bagian apa-apa karena negeri akhirat itu disediakan bukan untuk orang-orang yang merasa lebih tinggi. Nyong camat orang masalah, tapi jangan sampai meremehkan lurah. Sampean gubernur, no problem orang masalah, tapi aja sampai ngeremehke ketua RT. Nek wis kok kuwi lebih besok nang akhirat bakal dadi wong cilik tersia-sia ketendang-tendang ora ono sing ngopo nulungi. Paham nggih? Jadi bukan ayat ini lalu menolak kowe meh dadi wong sing high class nggih, ulwa artinya high class kena high class dalam pangkat kedudukan, status ekonomi. Ora masalah asal sampean tidak menginginkan paham nggih? Hal itu untuk memandang orang lain itu rendah. Niku sing perlu hati-hati. Wis kono klambi apik kok rumangsa klambi luwih apik dik hormat wekehke bae disedekahke mek ana bagian nang apa akhirat timbang ndetikke klambi kuwi nyemplungke sampean ring neraka. Paham nggih? Niku nek tiru sufi. Iki njogo ati niku berat napa mboten? Nek sorbane wah we Habib Ali karo wekku si apik wekku disedekahke karo Habib Ali napa karo wong liya daripada manas-manas yotok. Kopi wis panas ya asline. Panas-panasan ora? Hah? Ketika kono duwe duit tuku maneh panas ora? Hah? Donya wis panas. Aja meneh
Misale kowe manten Pak Dewi apa bridesmaid kok saiki arane. Klambine apik-apik ora masalah. Disawang mek apik mek nyeni. Tapi nek niate mek ngukuli bridesmaid weke tonggoku kae. Bridesmaid iki bahasa wong kampunge wong iring-iring san paham rasan. Ngiring-ngiring wis seragam, kan kertek apa sih bridesmaid iki. Ya wong ngiring-ngiring manten saiki bahasa gaule kan bridesmaid apa? Polandiang sing ngiring-ngiring apa san saiki iki. Paham nggih? Nek tujuane mek nyeni, ya Allah itu suka seni. Allah itu suka keindahan, berindah dirimu sendiri. Allah seneng daripada weruh wong lambi kok letek jeruk kopot renggenah apa rasane. Tapi ketika engkau menginginkan pakaianmu, sandalmu, kedudukanmu, hartamu, pangkatmu di perusahaan, terus kowe ngremehke apa pangkatmu? Tukang sapu be royal ngatur direktur umpama. Nah itu nang akhirat bakal wirang sebab ora entuk bagian apa-apa. Muspro tok pangkat dan kedudukanmu. Paham nggih? Karena negeri akhirat itu disediakan untuk alladzina la yuriduna 'uluwa, orang yang tidak menginginkan kedudukan tinggi gitu, orang yang tidak berlaku sombong, wala fasada, dan juga orang yang tidak menginginkan kerusakan, membuat kerusakan di muka bumi. Maka jika bumi itu sudah indah, hendaklah engkau memperindahnya. Kalau nggak bisa memperindah, ya jangan merusaknya. Sebab merusak niku gampang, pecah belah niku gampang, tapi mempersatukan Allah angel nggih. Ya sampean mulang tujuane gawe ribut gampang. Pisuwe kabeh wae, ora ono sing bener. Ora lurah, ora RT ribut napa mboten? Menciptakan keributan itu lebih mudah. Dan kadang kula niki heran nang Indonesia nggih, nek sing ngaji menciptakan keributan niki diundang rindi-rindi ton dibiayai nggih. Atau duit pirang-pirang apa juta. Sing menciptakan apa keributan, kerusuhan atas nama agama. Apa ora bisa sih menciptakan ketentraman? Ya ora bisa aku niate Pak menasehati pejabat, apa ora iso sih menasehati dengan tenang? Apa ora bisa sih seluruh cara menasehati orang yang salah dengan cara yang baik, bukan dengan cara membuat apa keributan dan kerusuhan atas nama agama nggih. Kadang dalam tanda kutip mbuh kuwi penyusup, mbuh kuwi apa menjadi penyebab rusaknya fasilitas umum, menjadi rusaknya fasilitas milik orang banyak nggih. Gampang nek ngrusak wong limo, merusak pasar gampang, tapi nek kon gawe pasar sak kota urung mesti apa? Urung mesti bisa. Makanya negeri akhirat itu disediakan untuk orang yang tidak suka lebih tinggi dari orang lain. Lebih tinggi ora masalah. Paham nggih? Yang jadi masalah yuriduna, engkau terlalu menginginkan ambisi. Indonesia iki wis satu negara, itu tak gawe loro nyong mek dadi penguasane Indonesia bagian timur misalnya. Niku arane pengin napa ngrusak nggih, wal aqibatu lil muttaqin. Iku jarene Allah Subhanahu wa taala. Paham? Jadi negeri akhirat itu kami jadikan untuk orang-orang yang tidak ingin menyombongkan diri dan berbuat kerusakan di muka bumi. Dan kesudahan yang baik itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Bukan sebre nek wong takwa niku happy ending. Wong takwa niku salah satune lan niku
tidak merasa lebih baik dari orang lain. Karena inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kalian yang paling bertakwa. Sementara yang paling tahu siapa paling bertakwa kan Allah. Wong sing biji takwane Warmat karo takwane Hasan ki Allah. Ora ana barometer alat ukur timbangan. Ayo ditimbang takwane Warmat karo takwane Zakir andep ndi kan ra ono. Maka ketika mengerti itu, ya wong-wong sing bertakwa kepada Allah tidak akan merasa lebih mulia. Walaupun memang nasabnya mulia, walaupun memang pangkatnya mulia, walaupun memang status sosialnya high class, walaupun faktanya mobilnya memang kelas atas nggih. Tapi tidak pernah merasa lebih baik. Paham ya? Jadi orang-orang yang hubbul jahni arane yuriduna uluwa menginginkan keluhuran, ketinggian. Berarti tidak memperoleh bagian apapun di akhirat. Juga waqala lan ngendika sapa ta'ala Gusti Allah taala ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sing mau awal niku surat Al-Qasas ayat 83 nggih, niki surat Al-Munafiqun. Surat Al-Munafiqun ayat piro 9 nggih. Jarene Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu hi eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman sapa wong akeh latul hikum aja nglenakake nglalekake kum ing sira kabeh apa amwalukum arta ira kabeh wala lan ora auladukum anak-anak ira kabeh ang dzikrillah saking eling ing Allah. Wa may yaf'alan sapa wong ing nglakoni sapa wong dalika ing mengkono-mengkono kabeh paulaika mongko utawi wong-wong iya hum ya wong al khosiruna iku wong kang padha rugi. Jarine Gusti Allah, wahai orang-orang yang beriman, janganlah hartamu, anakmu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Barang siapa berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang merugi. Berarti duwe anak rapopo, duwe harta rapopo, tapi ojo sampai harta dan anaknya menjadikan alasan engkau meninggalkan zikrullah. Paham nggih? Jangan sampai latul hikum ini menjadikan terlena amwalukum ini harta. Bukannya hubbul mal nggih. Mal niku nek bahasa dari bisa didetekke mailun. Mailun ki artine condong, diarani mal karena condonge ati maring perkara kuwi. Mal ki apa? Condong nggih mailun sehingga harta diarani mal. Cok detekke nyimpang, detekke terlena. Maka jarene Gusti Allah berhubungan dengan cinta harta, janganlah hartamu menjadikan engkau terlena. Seolah-olah nek duwe harta ada dihitung tiap hari. Yahsabu annama lahu akhladah, lalu mengira harta bendanya itu menjadikan ia kekal di dunia. Itu contoh. Yo Thomas Andrew jare sing gawe Titanic sangka mewah sing numpak wong-wong sugih nggih. Jarene Tuhan pun tak mampu menggelamkannya. Jebono sisan karo Thomas Andrew ne tenggelam ora?
Coba nih gelem eling Allah. Tegese kene mbuh ngerti Allah mbuh ora nggih. Jadi Gusti Allah niku gampang nek Pak gawe apa? Contoh. Jadi ya ayyuhalladzina amanu wahai orang yang beriman la tulhikum amwalukum, jangan sampai membuatmu terlena amwalukum hartamu. Berharta boleh, tapi ojo sampai leno ang dzikrillah, menjauhkan diri dari zikrullah. Jadikan hartamu itu untuk mengingat Allah. Engkau mengerti bahwa hartamu itu bukan milikmu, tapi milik Allah. Engkau dititipi saja oleh Allah. Supaya merasa memiliki harta benda, sering tak contohnya bola balik. Ente di mobil sana, mobilmu hilang, gelo berasa. Anda punya mobil ker, mobilmu hilang, sedih berakhir. Kenapa sedih? Terus nih mobilnya wali kota Pekalongan hilang, gue sedih berakhir. Berarti sedihmu karena kehilangan mobil ini bodoh berak, ngapusi berak. Nah, memang kehilangan mobil itu menjadikan sedih, kudune jika mobil orang lain hilang pun gue sedih. Apa sing dedek sedih yo no kune mobilku, paham nggih? Mobil hilang we tanggane cok malah guyu syukur kowe. Mobil hilang apa? Karena engkau merasa memiliki mobil. Jika satu barang diakui dimiliki oleh dua orang mesti gelut berakhir. Tanah ki tanah, jari si A milik si A, jari si B milik si B, gelut berakhir. Tukaran, bejane tekan Mahkamah Agung, bejane sandet-sandetan, bejane sumpah pocong, sumpah mati, sumpah apa meneh wis dilakoni. Bahwa sejengkal tanah, padahal sejengkal odok nggih, sekila odok milikku, jare sing siji milikmu. Nah, saiki nek kowe ngakui hartamu ki wekmu, milikmu, istrimu adalah milikmu, suamimu milikmu, berarti kowe bendino ngejak gelut karo Gusti Allah ora? Karena rohaniyahmu menderita ora? Mungkin tiap hari ngajak bertengkar dengan Tuhan. Duwekmu cari Gusti Allah, bukannya la in syakartum la azidannakum. Nek kowe bisa menikmatinya ya nikmatku akan bertambah. Nek kowe memilikinya ya engko akan bertambah apa? Derita. Berarti kowe terlena bahwa hartamu kowe iki mbekmu, lupa diri kowe. Paham nggih? Eling Allah niku ora sekedar Allah, tapi eling bahwa semua iki weke Allah dudu wekku, paham nggih? Kowe omahmu kok bong sedih ora asal. Tapi omahe presiden kok bong wis sedih ora. Berarti kowe mengatakan penyebab saya sedih itu rumah terbakar, bohong ora? Penyebabnya karena ono kune kuwi rumahku. Paham tuh? Paham nggih? Ketika padahal sare walillahi mulkus samawati wal ardh, dan di langit di bumi adalah milik Allah. Lalu engkau mengklaim mobil itu milikmu, engkau mengajak ribut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena jika satu barang diakui dua kepemilikan pasti akan ribut. Kowe duwe bojo, teman-teman ana wong mara, "San bojomu ki bojoku." Lot ora? Paham nggih? Jadi hidup itu sering saya ulang-ulangi, bukan untuk memiliki. Sama sekali dewe tak punya hak memiliki, bisane menikmati. Dan kita tidak tahu akan menikmati anak kita sampai umur berapa. Kita akan menikmati motor kita sampai tahun berapa. Kita akan menikmati rumah kita sampai tahun
berapa. Kita akan menikmati uang dalam saku kita sampai berapa waktu nggak tahu kita. Ketika engkau terlena, engkau merasa harta kiwe, yahsabu annama lahu akhlad, engkau merasa hartamu ini akan menjadikanmu kekal nih. Padahal hibato sepiro kono kula kelingan pidatone salah satu calon presiden Brasil. Jika saya dipilih oleh 500.000 orang Brasil, maka saya akan menjadi presiden. Bahkan Tuhan pun tidak mampu menggagalkan saya untuk menjadi presiden. Temenan dipilih oleh 500.000 lebih orang Brasil, menang telak, tapi ngesuke Pak pelantikan begini mati. Itu di presiden perasaan, nah, padahal pidatone saya dipilih oleh 500.000 orang Brasil, maka saya akan menjadi presiden Brasil dan itu pasti. Bahkan Tuhan pun tidak mampu menghentikan langkah saya menjadi presiden. Dijabai pidatone. Nefas sapa-sapa presiden sing biyen itu sing saiki nggih nang kelalen arane ora penting kuwi mundur dhewe nang beritane. Kuar-kuar pidatone. Ngesuk Pak pelantikan ngomong ngene, ambekane sesek mati, klitik gampang ngono ora. Terlena. Artine sing dadi presiden iki suara terbanyak. Ini hanya kamuflase tipuan tok sing dedekke titipan ora Pak dititipi kuwi. Ngesuk Pak pelantikan presiden begini apa? Tewas, paham nggih? Nah ini diwehi harta itu sampai ke duitku. Ki peparingnya Allah untuk saya nikmati, pingin pamuk nikmati nang donya tok apa nang dunia akhirat ana carane mengko. Paham rasa? Nah, maka mulai belajar jangan merasa memiliki, tapi rasalah itu adalah peparing titipan. Mumpung sik dititipi ya tak nikmati tak rawat sing apik nggih. Paham? Tapi berat napa mboten? Berarti bendino dhewe ngejak gelut karo Gusti Allah ora? Karena uripe penuh derita ora? Ini anakku, ini ruhaniyah, ini zahiriyah yo. Allahumma firli astaghfirullahal azim. Allahumma fir lana atau rabbana zalamna angkusana cangkem tapi rohaninya sebuno apa muniki wekku. Hah? Ora usah ngel-ngel, sendok siji kowe sendokku lalu tetanggamu bilang itu sendokku belut ora? Iya. Hah? Non? Ayo tukaran ora? Ribut ora? Maka setiap hari rohaniah kita ini ngejar ribut sama Allah. Lupa bahwa harta itu bukan milik kita. Rumah ini bukan milik kita. Dulunya ya bukan milik kita. Baju ini ya bukan milik kita. Tadinya juga bukan milik kita. Paham ya? Silakan kau berharta, beranak, tetapi jangan sampai engkau lupa kepada Allah. Lupa yang paling tinggi adalah engkau lupa bahwa semua yang kamu miliki itu bukan apa? Bukan milikmu. Teori niku teori nggih. Tapi prakteknya pripun? Menyakitkan apa mboten? Hah? Kowe duwe jabatan, bukan jabatanmu. Paham nggih? Allah niku lan niku. Malikal mulki tu'til mulka mantasya. Allah ya raja diraja, memberi kekuasaan kerajaan kepada siapa yang ia kehendaki. Kadang calon presiden dari partai kecil kok malah jadi presiden. Calon presiden dari partai besar kok malah jadi presiden. Wis dicontohke karo Gusti Allah ketika biye
presidennya SBY yang partai gurem, partai kecil yang besar-besar tuh duwe calon presiden dhewe. Kok iso keok iki beri malah sing di PDI kalah, di Golkar kalah, sing menang kok partai gurem, partai cilik Demokrat wae. Kuwi saiki yo Demokrat sih termasuk ora partai gede. Ya Allah satu ketika nyontok ke partai ini gede calonnya apa menang, bukannya ono presiden sing nyalon lupa diri kok jika saya dipilih oleh lebih dari 500.000 orang berhasil maka saya akan menjadi presiden. Saya akan menjadi presiden. Wong sufi ya Allah menjadikan saya presiden nggih. Dan Tuhan pun tak mampu menghalangi saya untuk duduk menjadi presiden. Ngesuk pelantikan kok nilalai ya kok saiki. Kuwi mending genah telisan nggih calon presiden Brasil ning dhewe tak ati. Ngungguli ora asline anakku nggo priye, bojoku nggo priye. Hah? Sidik-sidik apa? Aku nggih niki arane jangan sampai harta bendamu, rumahmu, anakmu ya ayyuhalladzina amanu wong sing duwe iman wahai orang beriman ladul hikum jangan menjadikanmu terlena. Apa itu amwalukum hartamu wala auladukum jangan pula anak-anakmu ang zikrillah dari mengingat Allah selalulah eling. Paham nggih? Dan dhewe yo ora ngerti Allah ki Pak nitipi anake dhewe sampai umur pira. Sering kula nyawang anak-anak kula niki timbul pertanyaan. Apakah aku yang menguburkanmu ataukah engkau yang akan menguburkanku? Ngerti ora kowe sak? Hah? Biasane yo anak sing nguburke apa wong tuwane. Yo tak titipke karo apa Gusti Allah. Paham nggih? Karena kita tidak tahu. Cok ora kowe nyawang anakmu kok kuwi terlalu jero mikiri anakmu langsung kowe eling Allah. Ora arti ya Allah. Aku yang akan menguburkannya atau anakku yang akan menguburkanku. Walaupun ya asline wong tua nguburke anak ya wis biasa. Ora longgo ki ora kok kira. Anak nguburke wong tua ya luwih akeh meneh intine padha bae akeh 50-50. Niku nggo pelajaran. Tapi kok iki nang ati berat guys no? Hah? Wa may yaf'al dzalika barang siapa melakukan itu menjadikan hartanya, anaknya lupa Allah. Artine weku bae nggih faulaika humul khosirun. Maka ia akan menjadi orang yang merugi. Ya rugi napa mboten? Wis mobil didol ya rugi, HP tuku anyar ya didol ya rugi. Tapi nek rumangsa kuwi peparinge Allah ya cangkem iso kondo tah nek barang ilang wis sithik ngene rezeki masa ora temu. Nek ora rezeki yo masyaallah ora ganti yo sing luwih apik deh barang kuwi. Hah? Tapi gelut artine nggih, hah? Jane bendina dhewe ngecek gelut karo Allah niki cek dipotong-potong nggih. Ngaji kono Gusti Allah cek gelut niku metamorfosa. Simbol. Kowe ngecek gelut karo banyu pe ora usah karo Allah. Engkau ngecek ribut sama air. Dalam artian saya sudah tidak sudi berhubungan dengan air. Airnya tetap sejuk napa mboten? Airnya tetap segar napa mboten? Koene sing garing ora? Hah? Banyune tetep aja meneh karo Allah. Kowe ngecek gelut kok karo Allah duwe nuklir pira? Garing dhewe awakmu rugi apa? Rugi dhewe. Tapi dhewe iki setengah sing rugi-rugi apa? Hah? Kowe muni iki mobilku ujunge rugi kowe. Ki omahku ujung-ujunge apa? Rugi. Mati diwaris karo apa? Anakku rugi ta sebelumnya. Hah? Anak ya anakku Juno. Saya sering melihat orang tua terusir dari rumahnya gara-gara ribut karo mantune.
Selalah wis sing tuwa timbang kakean ribut karo mantu akhirnya ngontrak ya ana krana anake luwih mbilani mantune daripada apa wong tuane dipilani nemen nggih niku sebuah contoh saja. Jangan sampai anakmu dan hartamu menjadikan engkau lalai dari mengingat Allah, rako berwudu, rako bersolat, rako berzikir, wa may yaf'al dzalik, dan siapa melakukan itu terlena gegara harta ini ngondi luwih ngenes maneh ana sing luwih ngenes anak randuwe bondo randuwe ra tau eling Allah lah mbuh priye maitu ora apa mending dhewe sing duwe anak nggih tapi kadang merasa nah niku sing detekke rugi faulaika humul khasirun ya HP ku ke kemudian Syakir moro sana sini ku HP kula ribut berak ke kitabku ke padahal asko ke akeh tuku umpama nggih ana nomor ke kitabku ribut berak lah kok kowe muni anakku bojo-bojoku nggih mobil-mobilku Gusti Allah muni lha kuwi wekku ribut berak akhirnya derita berak Allah rugi sing rugi apa awakmu hidup dalam apa penderitaan ya minim tahu krungu wis kunci kebahagiaan nggih jangan sampai harta benda dan anak itu menjadikan kita lalai kepada Allah lalai bahwa itu adalah milik Allah Allah wis kondo wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim kunci langit bumi tidak pernah merasa berat untuk menjaga langit dan bumi Gusti Allah ya wis nerangke walillahi mulkus samawati wal ard segala yang di langit bumi adalah milik Allah ya mobil motor rumah kabeh kabeh nggih nek kowe merasa maka sering saya ngomong berkali-kali kita itu diberi kesempatan untuk menikmati hidup ya saiki wis hidup pak mau nikmati nganggo kemaksiatan monggo nek menurutmu maksiat ki nikmat nggih asal wani resikone pak mau nikmati dengan ketaatan ya monggo pak mau nikmati dengan piknik monggo pak mau nikmati dengan main musik ya monggo pak mau nikmati dengan diam di rumah ya monggo apa hidup itu untuk apa menikmati bukan untuk memiliki ya, ketika bisa menikmati maka nikmatnya akan bertambah tapi nek ora iso menikmati wala ing kafartum engko kufur ketutup nggih mungkin mobil peparinge Allah aku apa mobilku ya akhirnya inna adzabi lasyadid sungguh siksaku teramat apa teramat pedih inilah pelajaran-pelajaran dari Allah agar kita tidak hatinya terlalu mencintai dunia, rakus terhadap harta, rakus ambisi terhadap kedudukan. Paham nggih? Sing berat niku harta ran duwe, kedudukan ran duwe, tapi rakus apa sah? Nelongso ora? Wong duwe pin merasa duwe pin nelongso sama, hah? Langun dhewe wis ora duwe. Ngrasa apa? Ya tambah aksar nggih, luweh apa? Luweh rugi. Faulaika humul khasirun niki pelajaran-pelajaran dari Allah agar kita tidak ambisi kedudukan, tidak rakus apa harta. Wa qala ta'ala lan ngendika sapa Allah taala innama amwalukum wa auladukum fitnah Inama nging pestine utawi amwalukum arta ira kabeh wa auladukum lan anak-anak ira kabeh iku fitnatun dadi cobaan mukane Syekh Ibnu Hani atau Ibnu Nawas tahu kowar-kowar nang pasar aku mencintai fitnah ditangkap fitnah itu dilarang kok kowe cinta menanggal pasal KUHP nek cara kene nggih pasal fitnah kowe pidanane 4 tahun nek cara KUHP paham nggih
Fitnah kok. Akhirnya diundang paring rojone disidang takon. Iku maksudnya seneng fitnah. Lah kan cari Gusti Allah innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta dan anak-anakmu fitnah. Apakah Tuhan tidak suka harta? Ya suka. Apakah Tuhan tidak suka anak-anak? Suka ora? Berarti kok temen fitnah ora? Kok ndongone ya Allah jauhkan aku dari fitnah, lupa ora? Sampeyan sak ndonga kowe ora? Ya Allah muga diduhke saking fitnah ya ora duwe bondo ora duwe anak. Lah terus yang bener pripun ya sing bener ya inni a'udzubika min fitnah. Selamatkan aku dari fitnah. Fitnahlah saya. Juayu, fitnahlah saya anak akeh. Tapi saya selamat, paham nggih? Aja muni jauhkan saya dari fitnah, engko ndak jomblo terus nek urung dibojo nggih. Tapi selamatkan aku, lindungi aku dari fitnah. Di fitnah monggo, tapi apa? Selamat. Nek diduhke engko ndak uripe payah nggih, wong anak bojo bondo ki apa? Dibunuh fitnah, paham Rahmat? Hah? Nah kok kowe difitnah iki bre? Nek manusa iki cok ruwet dhewe jebulno. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta dan anak-anakmu adalah fitnah. Niku iso didelok nang surat At-Taghabun. Nggih. Surat sing mau pertama kuwi surat apa? Al-Qasas bisa terus mengko ayat pira? 83. Nah, yang kedua Al-Munafiqun ayat pira 9. Lan sing anak dan hartamu adalah fitnah niku surat apa? Taghabun. Taghabun ayat pira arti pura? Mboten salah mau didelok ayat 15 nggih. Niku At-Taghabun. Makanya Bu Nawas bener ora? Saya mencintai apa? Fitnah nggih. Cekel askar iki cara saiki apa? Polisi nggih. Fitnah kok di apa? Senengi. Nek Bu Nawas niku cok gawe apa? Ukara apa? Rame-rame kok. Tapi yo sebuah pelajaran yang apa? Yang masuk akal bahwa ternyata kita itu innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim niku At-Taghabun ayat 15. Keterangan luwih lengkap priye insyaallah pertemuan berikutnya wallahu a'lamu bishawab.